Munai sonjona de mana jota joba laika hingke tabuk je munai sonjona de mani rang busuk joma kulaika hingke busuk collection hingka abo to joto sai manani musuk jago hingke phaiti chum khuna laigano dara pohor deba bo sai khuna rika 10,65,216 টাকা rang joma kulaika hingke sai khuni rika tei bo saka tini horapano tei kulai mano hingke khana pano sopai mano hini bo sai khuni rika hingke chwng bini khutui khuna laigano. Jotono no di bor kaham hingke chwng tini sokoi laijak sini kuya sanjona aro hingke tabuk no chini audit paikha chwng sini lukurokni thani busuk suba mongman kha chwng sini kuya sanjona ni treatment ni bagui abo ang saklainani bagui video khlaimani si hingke norok bo kwbangma borok sai manani muchungjaka busuk collection paika hingke ang tabuk saklai risinai sini kuya sanjona ni suba mong busuk paika total hingke bini total paika 10,65,216 টাকা tabuk suk jora tini suk jora ta tabuk suk jora hingke sarik rogo phai mano tebo khana soni phai mano ta 10,65,216 টাকা phaigara kata hingke chwng khana soni ni bisingo bono tlangnani bagui chai toknai chwng tabuk chini tiprasa doctors rok tongo cancer ni oncologist rok chwng borok bai kisa bongni suggestion nawi bo jaga tlangkhai ham kuya sanjona ni bagui abo chwng borok bai kisa kok salainani bongni suggestion nawi khai chwng tlangna hanai uansuk mani ta hingke belai khe hambai joto suba nairok no o jora ang rinani muchungo ani hingke tei borokni nokhong ni hingke jotono to mong khui to kaisa kaisa kai saimali asuk norok hamjakma phonoka asuk sikla sikli tei okra sakra abo khaike je suba laika aboni bagui paiklaya hambai mario to jotono no hingke abo haike no chwng subalai tongnai sini dophani bagui samung khlalai tongnai thansa tongnai abo haike no jotono no belai khe hambai.